Tabe' lako kita massola nasang. La'bi dikua tabe' lako rian mala'bi'na to parengnge' sia lako kupombe'na, kupendo'na, lako kita mintu' keluarga, pogau' tu ada'na mangroya ba'tu ma'arang buka sisi'. Apa ko mintu'-mintu'na apa la tapogaukan ma'tete ma'lalan ada', tontong la taparei aluk mellao langi', la tapasikadende' sangka' losson di Batara, belanna iatu ada' dipalingka tontong bang siambara aluk. Iamoto maikomi ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. O Puang Matua lan suruga, tu Puang titanan tallu, dao masuanggana to palullungan. O Puang Matua, lako mintu' to ma'rapu tu naluang inde kamasussan, o Puang Matua. Malambi' totemo, o Puang Matua, la diranduk inde ada' lan te tarampak tongkonan iate, o Puang. Sitetena lainai urrunduananni tu ada' lan te lepongan tondok. Pasikambela buntukan jo mai mintu' bala' sia kasanggangan, o Puang Matua. Angki pogaukan marampa' ite ada' iate, o Puang Matua. Totemo sia tontong selakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Paulus. Tappu. Bale mola ni te. Ya. Halo. Apa?